Keerella keeshshitini ayirraddu harunsaanonkenna daa''ataanonke, tini yannate hajo aana assineemmo hasaawa ki'newa haa'ne shinqoommo qixxaawooti. Techono albinku ronsummonte gede babbaxxewo wosina Sidaamu Miidiyu Netiworke koyissayi hasaawissaante gede tewono yannate hajo aana hasaawate koyishsha assineenna wosina ikkite shiqqinore Aadde Beetana Hoxxeessowanna Kalaa Demboowa Nexxeha haa'ne ka'neentinni ki'newa wosina assine shiqinshoommo. Ki'neno tenne qixxaawonke harunsitinanni ledonke keeshshitinara koyinseemmo'ne. Wosininke Sidaamu Miidiyu Netiworke assitino'ne koyishsha ayirrissine ka'ineentinni hawalle keerunni daggini yeemmo. Hawalle keere keeshshitinoyi galanteemmo'ne ninkeno koyissinoyikkihura. Maahoyye hasaawinke widira hingeemmona techo yawo hasaawinke umo assine ka'neentinni hananfeemmohu babbaxxewo yannara baalunku gobba noo giddo noohu ki'neno fultine coyidhinanna borroteno ikko xawissinanna la'nummonte gede babbaxxitewo yannara mannanke usurrayi gawajjinayi abbinoyi roorenni ki'ne heeshsho'neno poletiku giddo heera'neno Aadde Beetanino laewo dirisi giddo laewori duuchareeti Sidaamu manna usurrayi gawajjinanna babbaxxewo garinni gawajjo iillitannana xa hee'noommo yannara tenne yannara wedella fullahaano rossewore babbaxxitewo basera usurre ka'neentinni beebbate tootayye assinanna la'nanni hee'noommona hattono ayidde Sidaamano usurantewo ooso baete tewo geeshsha yoote minira shiqqayi higgawo gumulo dafidhewo farco dafidhewo beebbate kawa ka'a qollayi hee'noyina techo baxxewo garinni alba Hawaasa usurante noore fullahaano Halaawa gombe ha'ne massintano ki'neno fultine coyidhinoyi duuchu manni coyi'rayi no, raarayi no, woxaratayi no, borreessayi noona raga ikkinokki garinni silxete shiqqawo yine ka'neentinni shoyillina sasu barra dinyeho yine ka'neentinni hogombe haa'ne ha'ni hakko silxeteno shiqate sorotenni amandoyi dinyeeti yine ka'neentinni techo Alaabaho shiqqawo gede assinoyina Alaabaho shiqinshi woteno beebbate kisse masarrante ka'neentinni lame xibbenna leyaa gatse ikkitawo kisse nabbamboyinsa kapho baala duunne ka'neentinina Hanni Aadde Beetana atewa dayemmona, albinkuno ati sayisootto heeshsho giddo afootto duuchuri iillanna dangoyena, xa tini oosote usurama kaphuyi usurroyite, beebbate usurroyitena oosonke tennera Sidaamu mayyaanno massa hasiissanno ge alba ati saootto heeshshoyi ka'eentinni manninke massa hasiissanno yite ka'eentinni hedatto? Kaayyo atera oommo. Galateemmo konnira iillishshinohunirana kuni umi haddi ikkino Sidaamu beebbate usuramanni beebbate reyanni beebbate ganamanni beebbate shorramanni beebbate qarrinsanna qarramay saio koye saia benna sajjoo dirona xa kuni oosonke aana ninkera sharro sharro ee'noommo umo sharro kuni mannu sharrama iilliyohu tini qarrisseennaati beebbate gannayti beebbate shinayti beebbate assinoonnikkiha danchare loonsoha dancha mayra loosiyo isi yinay usurray keeshshinoyi kuni raadi ikkiyo umi coye di ikkiyo duucha woyte tenneeti ninke aana assinay keeshshinoonniti. Konni daafira tini oosono halaale loosse Sidaamaho loosse Sidaamaho soqqante Sidaamuyita malte Sidaamuyita guwuursite Sidaamuyita albisse ha'rissino daafira usurroyi ikkinnina moorteenna di-ikkitino gante shiteenna di-ikkitino wolere assitinori dino. Sidaamaho mayira loossino yineetilla. Lowo geya mararsawo coyeeti. Sai diri xibbenna sajjuu diri giddo ikkayi keeshshino coyeeti. Usurammeno anfoommo, shorrammeno anfoommo, ganneennano anfoommo duucha woyitena ninke dargete yannara usurri waro mittore konne assitino yinoyiri konne assitino yinoyiri dinona Sidaama mayira loossino Sidaama mayira latissino Sidaama mayira jaweessitino yineennaatilla. Sharrote e'nanni woyite kayinni mannu tini noota afe ea hasiisawo. Reyono no, usuramano no, ganamano no, shorramano no. Tenne anfe e'noommona tennera oosonkeno laalaata dihasiisawonsa. Sharrote giddo usuramano no, reyano no, ganamano noona tini ikkitiyo daafira insa aana no hatti ikkitiyo daafira laalaata dihasiisaonsa. Tini kayinni sa'ao barru sa'aona affe insano cincate kayinni lamanninke sammiye kaentinni itti woyte sammiye goxa dihasiisao. Su'mansa duucha woyte kayisate ooso tin tidhanto yaate ajuno akkaluno coyiraa qaali duuchunkunni ooso tini tidhantawo gede xixxiiwa assate. Hatti xa martuwa marte tidhamansa digattaona hige godda'antayi noona godda'antiyo xa usurantiyo gudidhiyo qarrantiyo freedom hooggiyo kuni qarru duuchunku noona kayinni albira mayira sharrantiyoro mayira usurantiyoro mayira qarrinsoyinsaro affe ka'eentinni Sidaamaho yite assitiyo kakkalo ikkitiyo daafira Sidaamaho kakkalantiyo daafira insano gaabba dihasiisansa mannu kayinni assitayi noota afe ka'eentinni xixxiiwa assa noonsa ikki woyte roori roori kayi jajjabbu geerru konne coye oosonke mayira usurantiyo oosonke mayira qarrinsayi ninkera la loosiyona ninkera la soqqantiyona ma assitiyo maricho assitiyo assitiyori nooni yine ka'neentinni xa'ma hasiisaonsana waanno coyella asse sayisammora hasireemmohu gaabba dihasiisaonsana cincate gema assinayi daggiyotena cincate cince ka'eenti tenne cince sa'aata affe ka'eenti cincate Sidaama sharrantiyo daafira gaabba dihasiisaonsa naadama hasiisaonsa naaxxa hasiisaonsa uminsa moortayi amadantoommero bushare assitayi amadantoommero likkite halaaleho saalfattawo kuni saalfachiishaansari dino. Sidaamaho soqqantayi Sidaamaho hajajantayi Sidaamaho loossanni usurantiyona barru kayi tiraonsana konne callalla albira wodana wodhine dandiinummo doogoyi duuchantenni afuunnino wolqateno ikki duuchira kaa'late qaalenkella insara mooraalensara aatena mooraalensa ganama dihasiisawo cincito cincanno reyono no usurano no tini duuchuntu noota affe e'noyi coyetina assitiyori nookkita Sidaamu haja callate usurroonsata afa hasiisawo bakka hakkuyi ka'a gema assinayi barru tiraonsa. Aadde Beetana lowo geeshsha galateemmo. Hige saitto doogo giddo duucha lawishsha ikka garinni usurante tidhante sharrantanni teyo geeshsha nootto ati lowo lawishshaati. Maganu woreennahe lubbote heedhe ka'eentinni atera lawishsha ikkite ki'ne la'ayi albira higge fultaa ooso dagge ka'eentinni techono badheenni uurriteenna la'ano ati loworeetina lowo geeshsha tashshi yaanno tenne atino afakkirana. Hanni kalaa Damboo atewa dayemmona hige ninketi farrittote assinayi hee'noyiti beebbate 2010 kaeori hige badhera qole dikayiseemmo duucharena hakkuyi korkaatinni teyo geya firdete minira shiqikki keeshshe Hawaasa usurame hakkoye hogombe demmo uduunnu gede assine ka'neentinni massine bayicho qayyare Hosaana worre hee'noyi. Tini fullahaanonke ooso bayicho qayyare massine tootayyeessinanna ka'awote woraawera shiqqinayina ka'awote halaawa yine techo qidaame ማለት qidaamete barra woraawe shiqinshi. Ku'uri ayidde Yirgaalame hogombe abbinoyi gama Arbagooninni gama gama woraddateno noowa noona. Tenne xa hee'noommo deerri bergixxa daga wo'manti illacha tugge noohu tenne sa'nammoraati mittu gurkeenyi nookkihana. Hanni Aadde Beetanno kayiseyo duucharena ate laooshshi maricho lawaho dagankeno ikko gashshootu aana noo mannino geerru widoo amandoyi amadooshsheno ikkara dandaanno maricho assa hasiissawo oosonke xiibbifantella usurroonni fullahaano tennena mayyaatto ate hanni? Maahoyye galateeffateemmo maa tenne kaayyo uyitinoe yoonirana balanxe mittore ninke hajo aana calla daate albaanni isi ninke ooso maricho assite usurantu yaate albaanni manchu gobbate xaphoomu gashshaanchi dayi wote mittu dirinna woxu darate ikkayi nootana hatte yanna dayi wote mayyee hasaawi yaannore Sidaamu afaawo gede techiimare kayise qaagise saasireemmo. Mayyiino ko gashshooti sae alemiina sette diro wo'ma manna usuranni yoo yinoyikkiha mitto wonjala loosiyokki manna usurranna gannanna culunqa fushshinanna labbaa beettira ilawa bayicho massine siimaho siiwo usurre siiwo ganne kinna waawubba 2 liitire ikkiyo hogombanna hakkeeshshi geeshsha kolaansannaati saeyohu mannuna hattee duucha kayise kae ninkeeti wonjala loonsayi mannu aana sa'noommori gashshaanote ninke yee xawoho aagintaawe saeo manchooti. Hattee sae konni gedensaanni kayinni hattoo looso loosa qeelamate, hattoo looso hattoo wonjala dagate aana loosa qeelamate, ninke qeelamate malaateeti yee umisinni umisi aagintaawe kule sai. Hattee sae gedensaanni Sidaamuno isi dayi gedensaanni haarisi gara anfoyi hiitto asse haariyosiro hiittoo hagiirri haariyosiro geerru fule bulu geerchu fule qeexaa'le gureeshsha ofolle maassire moohi yee jawaachishe sai. Hagiidhe sai sase shoole hige hakkiino sae saiha mittu diri albaanni Eertiru gashshaanchinna Uganda rayi Ruwaandunni daanno wote ejjeetto tini xa usurantu oosonke 700 aleenni sa'a ooso 2 barra wo'ma hashsha barra gobba galte qacce qarqara agarte Abiyyi wosini aananna Abiyyi umisi aana mitturi ikkaokki gede kalaqo kalaqantaokki gede ga'labbo agarte sayissiyota insa calla ikkitukki Sidaama calla ikkinummokki Itophiyu reediyoonnana televizhiinera fule poolisete gashshaanchi Itophiyu deerrinni noohu Sidaamu ejjeetto mageeshshi geeshsha agarte keeraanchimmatenni wosina harissiyo gede taje uyino. Hatte uyino ooso hatte keeraanchimma assitanni hakko looso loossanni qaccete qaccete geeshsha hadhiyota calla ikkitukkinni birenku kullayi keeshshinoyericho Itophiyu deerrinni Itophiyaho Sidaamaho togoori ikko togoori kalaqamo Itophiyu giddo heedhine Itophiyu mitto qarru Sidaamaho iillehuno Itophiyaho iillehuno mitto yaannota chaalenje assite akadamikete doogonni egennote doogonni hayyotenninna malunni coyinni hasaawunni fullahaanonke xa ejjeettote yineemmo oosonke fiidhe higgaawe ikkitewo doogonni Sidaamu aana iillitayi keeshshitewo barshe lowota qarra ikkitewota hattee seekkite kaajjishshe tenne barshe fula hasiissawonke yaanno uurrinsha adhate Sidaamu mitteenni sharrama hasiissawo keeraancho doogoyi ha'ra hasiissawo yaannota sharro keeraancho doogoyi ha'nayita massagge doogo fante malte falte hadhayi noota afanni heere gashshootu te oosonke usure mittore assiteyokkita afiyo mittore loosiyokkita afiyo mitto wonjala assiteyokkita afiyo gashshootu umisi konni albaanni noo babbaxxiteyo deerrinni kalqeteno la'neemmoti Itophiyu giddono la'neemmoti wona geerchuno kayisinketi heeshshosi la'ayi saeyooti ninkeno anfayi dangoommoti ninke yannarano mittu gashshaanchi mittu gashshooti mitte daga kadaahu babbaxxiteyo korkaatiraati. Umi coyi waannu umo assine la'neemmohu hakko gashshooti ha'rawo harinsho higge woxxe ikkiteyota harissawokkita daga kaddiyota afe higgaawe doogonni ha'no yee keeraancho doogonni egennotenni hettissawo wolqa kalaqanturo hatte wolqaati waajjaahu aye gashshaano aye gashshootino hatte wolqa waajjahu. Hattee waajjaho daafira Sidaamu xa tenne yannara Sidaamu ooso xa tenne yannara fullahaano Sidaamuyiti wolqatenna egennote hayyoteeti gashshoote hettissiyo. Hattee hettisama birenku kalaqame no gashshooti kuni sae 160 diro Sidaamu mundee xuuxaye keeshshiyo Sidaamu haxo aana ofolle keeshshi gashshooti xa konne gashshaancho xa dayihano affininte gede woyyi abbaayye kadantiyo daga duuchanti Sidaamuno mitteenni gamba yee woyyi abbaayye hexxiyo mancho anganni tenne abbiteyota leelliyo caabbicho angayi gante adhite hakku birenkunni 160 diro haxonke ofolle keeshshiyo gashshooti xaano hakkoye qolate ha'nayi harinshora baxxiteyo doogo ha'rayti aananke dayinohu hakkuyi giddo Sidaamu giddo Dabuubi yinanna Wodiidi Itophiya yinanna manna mitteenni gamba assine lalimma gannayi hee'nayi gobbara Sidaama callaho xabbe leelteenna kuni mayira di ikkawo mayira ikkawa yaanni birenkunni keeshshiyo Calabeetanao ledo keeshshiyohu Maatiyos Korsisihunao babbaxxiteyo manni kiirre fulleemmokki manni xaano egenname xa kiirame fuliyokki manni goofeyonke duuchu manni gorrinanni kala Maatiyos Korsisiyo hakkuyi giddo umo assine kiirrayo Sidaamaho no yinayi illete gede assine kiidhinayi manchi Hakka woyte Sidaama uurreennaati gansiisse shiteyo nafxanyu gamba yiteeti tababbarte gansiisse shiteyo. Xaano oosonke tini fullahaanonke Sidaamaho caabbicho ikkite halaale coyidhe egennotenni hettissuta didandiinanni mannaatina konne manna ganno yite hakkiichi gana callano ikkitu Sidaamu gana wolqa hoolateete Sidaaminnino kayisse Sidaamu wolewa massite usurteyonsa oso mittonkare assiteyokkita woleno usuranteyoti xa bayicho bayicho kawa gannanna heedhawati no alba tenneno kayinsoommona Sidaamu tenne yannara mittore assiteyokki oso usuranteenna sammi ofollaa yannano dino dino ofolliyo geerru meya labbaahu assa hasiissawo looso loosa hasiissawo tenneno kayisoommo mitu mitu manni aggaxxinanni coye loosayi no mitu mitu ammanaanote massagaano aggaxxinanni coye loossayi no geerruno aggaxxinanni coye loossayi no jajjabbu mannino aggaxxinanni coye loossayi no kayinni xaano loosama hasiissawo deerri diloosamino yeeti hedeemmohu babbaxxewo loosi hasiisawo Sidaamaho xa tenne yannarana oosonke amadanteyoti wona kalaa geerchinke hasaawinte gede amadanteyoti halaale uurriteeti amadanteyohu haxonsa gottite halaale uurriteyo daafira naaxxita ite hasiisawo dagateeti uurriteyohu dagateeti kakkalanteyohu wonjala assite loossiyori dino hakkuyi daafira mitte dagara sharrammayi wote halaale uurrine sharrammayi wote hattee halaaleho uurra tini kalqe burduuqanteyota ikkiteyo daafira halaaleho uurra reyono afidhiyota usuramano afidhiyota ganamano afidhiyota anfa yite hee'nayiho duuchaho lawishshaho babbaxxeyore hasaambara dandiinanni duuchunku sharrammayi keeshshinoommohu halaaleho xawo fulle olammayi sharrammayihuno mitto barra reyono heedhara dandiitawo babbaxxiteyo doogo reya hatteera qixxaambikki dagate halaaleho uurrine didandiinanni te oosonkeni uurriteyohu hatte jaddo iillitawotano affe hakko halaaliraati uurriteyohu kayinni laxa Itophiyu deerrinni la'nayi wote Amaaru deerra gobbara marre la'niro tenne gashshoote soorritara gashshoote assitara yite manna guddunay manni duuchu waasete tirranna keeraanchimmate tidhantanna oosonke mittonkare assitinokkiti techo geya usurante heedhanno. Hakkiino sae sane giddo alba tenne sa'u fichee ikkikki te'e albiiditera mannanke gudisiisi manni Shamannu dikkora tonaasettu manna aleenni gudisiisi manni hajaje gudisiisi manni Hawaasa gudisiisi manni fiidhe Finfinne massine shumate uyinanna ofoltanna oosonke mittore assitinokkita massine hosainna gannoyi manni leyana shoole manna usurroyi leyana lamala manna usurroyi manni hakko manni giddo mitto. Hakkuri giddo mitu tonaa sette diro tonaa lamala diro wo'ma usurantino bire looqqe goofo ledo kiirreenna usurantino oosono hakkiicho usurante heedhanno techo geya hakko manni. Konne duucha assinannihu Sidaamu wolqa ganateeti. Hakkuyi wona Wodiidi Afriki Itophiyu giddo no yinanni manni giddo xa'mo kayisannohu Sidaama calla ikkino daafira Sidaamu fullahaano, Sidaamu poletikenya, Sidaamaho egenno leelteenna giddo diikkiicho afi're hattenne insa hettisimanna challenge assimanna yaate. Challenge assamanna duucha korkaata babbaxxeewa kalanqe birenku gashshooteho ofolliyo manni kuni haxonkera ofolle noo manni kuni komanni didandiinayihona gana hasiissawo. Egenno afidhinore fullahaanonsa gana hasiissawo, egennaammansa gana hasiissanno, wolqa huna hasiissawo, mikita huna hasiissawo, yee yite sumuu yite gashshote gashshooteho maayye yitawo gede assa hasiissawo yitawo hedonni calla oosonke tenne keeraano fullahaano egenno egennaamo oosonke usurreenna heedhawo techo geyana. Hakkuyi daafira usurantino eessonke oosonke naaxxa hasiissawo coyeeti. Uurritino alaami, uurritino hedo naaxxa hasiissawo. Hatto yineemmo wote mayyaate? Qaaqquulle afidhino oosooti ooso afidhino oosooti, mine afidhino oosooti. Fiidhe aja dume, fiidhe young professionals, aja dumeeti, fiidhe aja fullahaanooti. Qaaqquullu xaalla ilame mite idayichote, mite godowii heedheenna usurantino, mite insa hakkiichi baxxitu gedensaa iltino ooso. Hakkuyira Sidaamu maricho assanni no yaannoti Sidaamu xa'mo afidhino. Sidaamu wolqa afi'rinoho. Mitte mitto birra Itophiyu wichiro leyawo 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 miliyoone aleenni fushshawo yaate Sidaamu. Leyawo miliyoone aleenni fushshiro usurantino oosora techo mittu barrinni mageeshshire assaworo afa hasiissanno. Hakkuyi daafira ooso Sidaama yite usurantinona ninkenni kayinse hashsha barra gonxummokki assineemmorichira Sidaamu badhe higawokki gede konne aana gashshootuno Sidaamu giddo xa hexxawo gashshootino loosawo loosi konne ikkewo darratteeti. Xa kayinni techo deerrinni abbine yoote minira shiqinsho yinanniti godo'letella. Bero macciishshinoyero diafoommona xawaate mittichu waaltaho yinannihu mittichu shiqishiyo hasaawisiyona xawaate kishohuna xawaate kisho hatteera hasaawiyorichi maati yoote aana saiha lemina lamala diro Ihaadigi yoote especially kuri daanyoota yinanni manna hitto asse godo'layi keeshshiyoro biirote ofolline hajanjayi togo asse ebelicho yinanni togo assine keeshshinoyi exactly hatteeti xa la'noommoti bero la'noommoti Yoote hasiisse togo assi hakkuri massite ejjeetto yineenna xa ejjeettote wolqa gannara calla ikkikki Sidaamahono wolqa gannaraati. Sidaamu xa historikete dhaggete yannaraati hee'noommohu. Kalaa Beetani saia leyaa diri aleenni sharramay keeshshihona ninkeno saia lemuu diri aleenni sharramay keeshshinoommona tenne hee'noommo sharrammoommoti Sidaamu umisi hajo aana umisi yee dandaanno hajo kaayyo afi'rate deerra iillo yaannoonni sharramay keeshshinoommo. Hattennera iillineeti hee'noommo. Hattenne anga gante adhitara Sidaama kakkayise Sidaamu hanqe giirame togo mayra ikkawa yaanni yannate kiiro babbaxxewore harore kalanqa yannate kiiro manna bambantote kayisawore wolqa giire kayisawo coye loossanni ninke aana assitahu Sidaamu kaeenna canceshshe anga gante adhitankeraati daggiyo kaayyona cincine Sidaamu techo geeshsha assiyo cinco aggaxxisiissawote aye deerrino Itophiyu deerri mittore ikke dandiinokki deerri halaale coyi'rate ikkiro Sidaamaho daga togo ninke manni gede keeraano daga gannanna cincite sa'eo daga mitteno dino. Ninke ooso giirrayi ninke ooso shinanni seenne sayikki fooqenni olle tunge hunnanni feke viidiyo loonse ka'ne Sidaamu manna giirine coyi'nanna kalqete deerri su'manke boshshinanna cincineeti sa'noommo techo geya cincineeti hee'noommo hakko manna mittore yinummokki su'mano kayinsummokkiiti hee'neemmo techo geya techo xa cincinoommonte gede ayirrinyenke Maganu yiino yanna daggiyona angankera adhineemmo geeshsha cincine kaajjine lara hasiissanno. Cincine ga'mi'ne lara hasiissanno. Cincine ga'mi'ne hasiissanno yanna dagga geeshshana hakkuyi daafira teeti tini oosonke aana assitayti yoote midira shiqinshinayiti godo'lete. Alilla janje kullayireeti. Deedini minella janje kullayireeti. Umisi manchu gashshaanchu gashshaanchu tenne yannara ayeti hajajayi noosira ero birenku saia xibbenna sajjoo diro haxonke aana ofolli manni biirosira wo'me hakko mannaati iso amaalaosihu. Togo ikki togo assi yaanno iso. Koye ofolle fule hasaawahu raadoonete koye robootete gede hasaawahu sammi ikkawokkirella hasaawahu. Kowiicho wolere hasaawahu koicho wolere hasaawahu koichira wolere massawahu hakku ninkera hasaawankeri dino. Sidaamu mimmitonke amaxxine calla ha'neemmo harinshooti oosonke gananti usurantiyo oosora hasiissawore nafaru gamba asse mittu nafari callu gamba asse qaaqquulleho hasiissawore wonshara dandaanno mittu nafari mitte qae calla gamba assite assitara dandiitanno wolqa afi'rino Sidaamu lowore afi'rino afi'noommokki alawanke duuchunkura wolqa lowote mannu gambooshshe gamba assinoyirichi loworeetina hakkuyi daafira teeti tenne yannara assinanni hee'noyirichi anganke adhitara assitawota kayi Sidaamu seekke afa hasiissawo qoropha hasiissawo yaannoricholla kaajjishe wora hasiissawo Sidaamaho usurantiyo oosonkeno haxonsa gottite naaxxiteeti hadhawo dagansaraati iilliteyo kuni qarru iillayi noonsahu dagansaraati moorteenna di''ikkiyo manna wonjala loosseenna di''ikkiyo babbaxxewore loosseenna di''ikkiyona hakkuyi daafira Sidaamu fiire qaccete qaccete geya meya labbaahu geerchu no beettu no roseyono roseyokkihu no oosonke ledooti noohu ejjeetto yaanni oosonke ledooti noohu qaccete qaccete gobbahono giddono mitte hedo aanaati hee'noommo tenne aana baarigaara agurranna Sidaama erate qixxaawiyo baarigaara agurranna Sidaamu ledo'neeti noohu yaannore tenne sokkalla sayiseemmo. Maahoyye kalaa Demboowa lowo geeshsha galateemmo hala'ladunni kayisootto duucharina konne yawo ejjeettote usura la'ahunni kayinsoommo hasaawummo xaphi assate shiimare kowiicho lede sa''a hasireemmo ani Sidaamu dagara anninke Aadde Beetanno kayisinte gede kalaa Demboowano kayisinte gede Sidaamu daga tenne yannayi noo deerra ge anfoommo baalunku harunsinanni hee'noommoreeti. Tenne gudde ka'e hakkira higgara sammi yitinoruno qaagiishsha assateetilla kayinsanni hee'noommohuna xa anganke noota calla loonseemmo yine ka'neentinni sammi yine agurranniha di''ikkino. Geerru geerru widoonni loosayi noore beteley gashshootihu ledo amadame kaeentinni loobe assate mare kaeentinni hasaawate oosote hajo aana kaphuyi assine hanaanqayi hee'noyire aani dirrisate assayi noo looso xaano xiiwa hasiissawo. Maatensa ledo mittee uurra hasiissawo. Maatensa Halaaba hodhitanni hadhayi no, Hosaana hodhitayi hadhayi no. Konni daafira tenne maate irkisanna kaa'la hasiissawo, ledonsa uurra hasiissawo. Hattono babbaxxitino basera Sidaami giddo usurantino ejjeettuwa no. Lawishshaho Yirgaalamete lowo ejjeetto usuranteeti noohu. Yirgaalamete Awaada usurante noo ooso hakkiicho shinqe ka'neentino xa'ma hasiissawo, towaata hasiissawo. Hatte akkawaawera noo Sidaami Arbagooni abbine Yirgaalamete usurroyi oosora Arbagooni calla mannu hodha dinosi. Hatte akkawaawera noohu Sidaamu Sidaamaho. Hakkoye manna usurante noo ooso oosonsaatina towaata hasiissawo. Sidaamimmanke ninkera mittimmatena tenne yaa hasi'neemmo. Wole ragaanni Kaphunni usurre ka'neentinni oosonke hanaanqoyita kayinni shiimu jawi tenne afa hasiissasi. Tenne ninke wolaphotene ka'neenna yine ka'noommota hunatene ka'ne assinoyita baalunku afa hasiissawo, baalunku halame kaeentinni mittee uurra hasiissawo. Gashshootuno oosonke sayinse uyineenna sammi yitawo daga nookkita afewo daafira tenne hajo la'ansa bissara egensiisa hasiissawo. Gashshootu umisi widoonni qeecha fula hasiissawo. Minaalbaat zoonete deerrinni ninkera wolqa dinonke mangiste ikkiteori qoqqowu deerrira nooreeti tenne wolqa afidhe ka'eentinni marte hasaaba dandiitaari yine ka'neentinni sammi yinanni hajo di ikkitewo. Zoonete deerri Sidaamu daga giddo noota maricho halchitaaro maricho hasidhaaro hajo la'aa bissara iillisha umi'newi agarrayita ikkitewo daafira qeecha'ne fula hasiissawo. Daga oosonsa tidhantara hasidhawo. Mitto barrano galtansara hasidhawokkita xawissine ka'ineentinni ki'ne umi'ne yekkeerantine ooso tenne tirsiisate umi'ne qeecha fula hasiissawo yitata kawa ledate hasireemmona. Aantete hasaawinke umira layinki wange ha'neemmo wote aadde beetana atewa dayeemmona. Hanni xa daganke ege anfayi noommo mashalaqqe borreessante guddeyo barru borreessamayihu goofeyo qucu'me xa dayino baaluri gateyonke barri shiimaho 4 woy 3 barralla ikkawo daggaa roowe barraati huuro tungayi barrina bocaasa tonnuna. Konnira xa daganke xa hee'noommo deerri konne gateyo barri giddo mereeroo nooha konne xa fullara marre duu'mo saaqqara ka'e iilline hee'noyihanna hakko barra huuro tungayi barra hiittoo qoropho assa hasiissawo xaphoomunni Sidaamu deerri yitaata. Hanni ate laooshshi mayite dagankera sokka sayisatto? Maahoyyena hattee sayisate albaanni indiyaum hawalle iillishi'ne yaammora hasireemmo Sidaamu manna. Xaicho damboowino yinona ani saiya 12 diro sharrote giddo sayisoommo, usurameno egennoommo, shorrameno egennoommo, lowo geeshsha shiimare xa lubbote hee're tenne afayya anera xa alamete aana hagiirru noo manni baalisinni aleenniiti hagiidhoommohu. Kageeshshi geeshsha sharramoommotanna kageeshshi geeshsha ikkoommota techo guma laaltara daggino. Shiimare macciishshamaa yoolla calla ane ledo hanaffe ka'ino manni lowohu hindiiddo daggawo exana tenne affukki hadhino lowo manni. Ani kayi tenneno afoommo xa. Lowo manni tenne affukki hadhiyona hakkuritti callate gaabbeemmo ikkina hakkuyi ka'a ani konni ka'a reeno digaabbeemmo ikkito'ya furmoommo ikkae duuchunku irkiyona konnira yeemmo'nehu Sidaami manna balaxe kaentinni hawalle hagiidhitinoonni hawalle hagiidhinoommo halchonke bayicho gantara iillitiyo daafira ajuujanke adda ikkitara iillitiyo daafira hexxonke darga gantara iillinoommo daafira duuchunku assi'noommohu daafurroommohu daafurinke wo'munku guma laalara iilliyo daafira hawalle hagiidhitinoye hawalle hagiidhinoommo yeemmo sokka sayisammora hasireemmo konne yannate ledo. Xa konni iilliyehunira wole maati xa konni borreessama xa rooru borreessamiyo macciishshineemmo gara ikkiha ikkiro xa'mootto badora rooru borreessamiyo borreessamahu borreessamiyo lawiyoena kaardesi amade xa hakko barra mitturi milli yiikkinni cince hudi'rirono goo'rirono tara agadhe kaardesi tuga noosi. Hatteeti marte ka'inti xaate Sidaamu wolaphineemmo yaannota iillishshaatina xa gattiyosi iseetina hattee tugate huurosi iillishate hakko barra goxikki gale 2 barrilla gatiyo 3 barrilla gatiyo lawiyoena hakkoye goxikki gale soodo fule hawarro cunfa geeshsha woleteemmero mittu barri goofaata nafu dikkitiyona hige massinayi mittu barra uyitiyona Hakko barra horoonsi're kaeentinni soodo hashsha fule badosi agadhe bayichosi agadhe wole ga'labbote minaami mitore kalanqe mitore cancishshe mitore raassine woy caacceessineenna giwama agure caaccaawa agure hattee uyinoyisi kaarde tuge kaeentinni tee usurantu oosorano wolu sharrami mannirano sharramo umisira Sidaamu isi sharramiyokkihuno yeemmo mitu mitu shiimu mulla huniyosihu huniyosihu sae sae karsama diyogiyo shiimuna hakku kiiro afirino busha aye woyteno dihongayi bushiishaahu mooraanchu hunannohu woypa woyte hee'raona hakkoye agurranna rooru Sidaami ama ama Sidaami sharramiyoholla daafuriyoholla hakkuyi daafira tenne cince kaeentinni ga'mire hinkichosi ga'mire hakko barra ga'labbotenni mittu cancishi mittu kashshi yaannori kashaaraori hee'raokki gede sununni asse kaeentinni huurosi aate hakkicho mare hattee wonshate. Konni daafira xaa duuchanti gooffe daggiyona bayicho ganate hudi'rirono hakko barra hudi'rirono goo'rirono cince kaeentinni bayicho amade tara amade giwamikki ku'u ledo tuttugamikkinni ani albaa saeemmo ani badhee higeemmo mayira saitto yaa agure kaeentinni mimmito ayirrise Sidaamu bayichoominni mimmito ayirrise jajjabbaho geerrahono bado aanni tara sayisanni hattee kaardesi tuga hasiisoosi. Xa daggiyoti wo'miteyona angara adhineemmo gede hattee asse kaeentinni cancu nookkiha horosinni koshshi yaannori nookkiha tenne sayise kaeenti mayimmasi egensiisa hasiisoosi. Sidaamu konni albaanni no egensiisa hidhainona xa mayimmasi Sidaamu maatiro egensiisa hasiisoosi ikkinna mitturichi mitturichi yaa ikkawori hee'raokki gede hatteetilla eegga'neeti yeemmo ani adara yeemmonsahu hattoori kalaqamakki gedeeti.